Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár YouTubeor báiyaindóre añár torfóttu beggúnoré salam ar dua. Tóile onorálla de asé bicí behétorin behétorin word ókkol ainní aijja. Saibar agottú channel subscribe gorí diba, ar bell icon all gorí dile de asé hár ekkán video de asé onorár hañsé foóñsibó. Tóile bicí cúndor gorí de asé video saibá, oinno kiyóre de asé foóñs faibálla de asé ekká share tiyar gorí diba diri. Uggúa uggúa sai, 23 mazé belonging, noun, translator mazé sombotti, ze honó sombotti eriya. 24 mazé spare, verb, adjective, translator mazé eridom, eridiyum, yáni. 25 mazé spare, adjective, verb, translator mazé háli time, free time. Tóile 26 mazé de asé leisure time, noun, phrase, translator mazé free time, háli time. 27 mazé pamper, translator mazé verb, ador goitté goitté matár uore tulí don. 28 oppress, verb, translator mazé sif don, zulum goron. 29 mazé traitor, noun, verb, translator mazé bicí zulum goron, ocánti goron. 30 mazé investigate, verb, translator mazé óiyene noise, sound. 31 observe, verb, translator mazé zani soón. 32 mazé asé persecute, verb, translator mazé sif don, sáza don, ziyólor sáza de de ibáre hoó de eriya. 33 mazé refresher training, noun, phrase, faiya training dubara don. Training uggúa diyé de ibá de asé abar dubara loiyóre de asé honó ekkán zongót za de ibáre hoó de. 34 outlet shop, noun, translator mazé dhoóñr dhoóñr kompanir duan ókkolóre hoó de eriya. Tóile 35 distribute, verb, translator mazé borat gorí don. Zehón ekkán borat gorí de, yíanoré ané de eriya. 36 mazé class work, noun, translator mazé homework class, classor homework de de yíanoré hoó de eriya. 37 mazé repatriate, noun, translator mazé wafes on, wafes zon. 38 resting camp. 38 mazé resting camp, phrasal phrase, translator mazé hoiyé dinolla rakí de. Mani hoiyé dinolla rakí diba. 39 rest camp, phrasal phrase, translator mazé hoiyé dinolla rakí de híbare. Duniyane dhoilla eriya. 40 manipulate, translator mazé gurai gurai, gurai di di rakí de, rakí don. 41 incite, verb, translator mazé tulí don, huñza tulí de no, zehón ekkán hoijja tulí de yíanolla yían de eriya. 42 insult, verb, translator mazé beizzot goron, tula don, hoijja tulí don, ín beggínolla yían de eriya. 43 prepare, verb, translator mazé toiyari goron. Tóile 44 mazé saiyum. 44 mazé in a jab, preposition phrase, translator mazé suk no firaite ói za fán. Mani suk no firaite honó ekkán ói za.